talibano però così, oh. Mi sembri un talibano. Dici qualcosa. Come ti chiami? Non Beppo. Mi sembri un talibano. Che è? Paralitico. Mi è baldo. Ah. Dai, facciamo sto video, vai. Dove ci troviamo? No, video, stiamo facendo un maglietto. Allora, saluto, allora, saluto. Si va in coppa YouTube, eh? Sì. Paffi sicuro. Allora, attendami. Oh, ma vedi la cosa, ma sono un buon. Ma sì. Sta inzeriato però. Sì. Che è successo? Sta morendo. Su sta. Sta morendo, non è? Ma che te? Mamma, mi l'hai uccisa. Che fa? Mamma mia, dai. Capi che è morto tutto questo sabato, ma. Su sei buon guaglione, eh? Buon guaglione. Buon guaglione, sì, ma è doppia pensione. Che fa? Doppia pensione. Come doppia pensione? Non è una pensione. È parallelo fa. In gelo tu, ah? Ma una pensione vogliamo? Ma che sono in deficit tu? Che sono frate? Ma come fai a Mario Monte? Da fare un baffo. Ma no, non mi serve vero, dice mamma. Ah sì? Sì. Che siamo tutti mesi E di ando va. Andiamo. Ottaia, eh? Hai fatto tutti i video Antonio Ottaia, eh? Tiene pure l'uomo d'arte, Capì? Antonio Ottaia, in coppa la... Ti convinto. Cioè, ma uno che ti dice, oh, mo esce papà, ma non perché sta carcerato? Sta vent'anni carcerato. Ma però che mazzo, mo da uscire. Hai capito? Ma questa parla da 10 anni, non fotte. Ma vent'anni. Non fotte. Lui se ne sta andando e questo rimane. Che chiave che ti dici? Non ho capito. Che chiave? Perché non hai chiave? Mamma, fa un pochino mamma, va, va. Ah no, no. Fa un pochino mamma, ando. Toto, ma stasera non ti gente. Toto. Ma che è successo? Che hanno fatto? Parla, parla con napolitano. Che è? Corre canna, che è?